evcil hayvan besleyenler ekran başına. Besi hayvancıları, çiftçiler ve süt üreticileri ekran başına. Türkiye'de bir ilk. Madsisiz, sil, iç ve dış parazite son. Hayvanlarınızın sağlığı için Silver Clean'i seçin. Hayvanlarınızın bağışıklıklarını kuvvetlendirmek, açık yaralarında enfeksiyon riskini düşürmek için gerçek gümüş suyundan üretilen Silver Clean'le tanışmanın şimdi tam zamanı. İnek besicileri, ineklerimizin meme uçlarında olan sihirler için çağırıyorlar. Biz bu sihirleri bugüne kadar kimyasal ürünler kullandık. Ama ineklerimizin süt oranını azalttığını gördük bu kimyasal ürünler. Büyükbaş ve küçükbaş damızlık hayvan sahipleri, besi hayvan yetiştiricileri, çiftlik sahipleri, kasaplar, evinde kedi veya köpek besleyenler, hayvanlarınızın sağlıklı bir ortamda yaşadığını düşünüyor musunuz? İşte size yepyeni bir ürün Silver Clean. Silver Clean püskürtülen yerde mikrop barınmaz. Süt üreticilerinin sıklıkla karşılaştığı ve çözüm bulmakta zorlandığı inek memelerindeki sihir sorunları, meme çatlakları, topuk yaraları ve açık yaraların iyileşme sorunları artık tek bir ürünle kontrol altına alınıyor. Yeni bir ürünle tanıştık biz. Adı Silver Clean. Biz bunu ineklerimizin meme uçlarında olan sihirlerde denedik. Ve etkisini gördük. Bir aylık bir süreçte bütün çiftçilerimize tavsiye ediyoruz. Silver Clean, gerçek gümüş suyundan elde edilmiş olup hayvan sağlığını gidermede ve ortam dezenfekte etmede kullanılan bir spreydir. Rahatsızlık genellikle şimdi büyükbaş devamlı bağlı olduğu için tırnak arasında yara oluşuyor. Çünkü hayvan devamlı içeride olduğu için tırnak arasında yara oluşur. Yara oluştuğu için yani genellikle ilaç kullanıyoruz, yani şey yapıyoruz biz, tabii ki tırnak arası yarası oluyor. Sağım ineğlerinden de, sağım hayvanında şöyle söyleyeyim, meme çatlaklıkları oluşuyor. Bu hayvan geldi miydi, onun sağım zamanı geldi miydi suya atıyoruz, memelerini yıkıyoruz. Yani memeler yıkandığı zaman da hayvan sağımda rahatlaşıyor, yara oluşmuyor. Herhangi bir sivilce olduğu zaman sivilceyi kaybediyor. Yani ondan bir faydasını görüyoruz. Silver Clean doğal antibiyotiktir. Silver Clean açık yaralarda bakteri oluşumunu önler. Silver Clean'i aşağıdaki telefon numarasından sipariş verebilir ve çiftliğinizde gönül rahatlığıyla kullanmaya başlayabilirsiniz. Hayvanlarınızın sağlığı için tek ürün, tek çözüm. Silver Clean tüm toksikolojik testleri yapılmış bir mikrobiyal dezenfektandır. Silver Clean ile evcil hayvanlarınızın ve damızlık hayvanlarınızın hijyen eksikliğinden dolayı yakalanabilecekleri birçok hastalığa karşı tedbir alabilirsiniz. Yaralanan bir atımız vardı. Onun üzerinde kullandık. Yani diğer ilaçlara göre daha kolay, daha erken şey yaptı, yani tesirini gösterdi. Çabuk geçti yarası. Yani kabuk tutma olayı falan güzel oldu. Mikrop kapmadı. Herhangi bir antibiyotik kullanmak zorunda kalmadık. İyiler yani, yarayı kapatması çok enteresan oluyor, yani çok erken kapattı yarayı. Ben bu kadar etkili olacağını düşünmüyordum. İç ve dış parazite etkili çözüm. Mastitis ve sil hastalıklarını önlemek için büyükbaş ve küçükbaş hayvanlarınızı sağmadan önce memelerine Silver Clean püskürtün. Bu aynı zamanda aldığınız sütün kalitesini de arttıracaktır. Ben genelde günde 3 tane çiftliğe gidiyorum. Bu çiftliklerde en büyük sorunlardan biri de, karşılaştığım sorunlardan biri de hayvanlarımızdaki derin yaralar. Bu derin yaralar genelde kolay kolay iyileşmeyen bir yaralar. Uzun süreçte iyileşebilir. Biz bu derin yaraları Silver Clean'le günde 2 kere kullanmak şartı ile 21 gün bir süreçte
tedavi uyguluyoruz. Bu tedavi 21 gün sonucunda kabuklanma, bu derin yaraların kabuklandığını görüyoruz. Peki ne yapıyor Silver Clean? Bakteri oluşumunu engellediği için iyileşme sürecini hızlandırıyor. Süt sağım ünitelerini kullanmadan önce Silver Clean'i 20 litrelik suya 100 gram olacak şekilde dökün. Sağım yapmadan önce süt sağım ünitelerini Silver Clean'li suyla temizleyin. Bu sağım ünitelerinin içini bakterilerden, virüslerden ve mikroplardan arındıracaktır. Tırnak arasındaki, özellikle hele tırnak arasında hayvanın yara oluştuğu zaman o yarayı önce suyla yıkıyorum. Yıkadıktan sonra ilacı da bu şey yapıyorum, yani dezenfekse yapsın diye sıkıyorum, faydasını gördüm. Artı açılmış yaranın, açılmış bir yara, şimdi hayvanın işte yattığı zaman betonda siyriliyor. Bir açık yara olduğu zaman o yaraya da sıktım, ondan da faydasını gördüm, yani çok faydasını gördüm onun. Çünkü yarayı hemen kapatıyor. Biz bunu kullandıktan sonra sürekli iltihap yaralarda akıyordu. Biz kullandıktan sonra suyu kuruturdu. Mikrop tür şeylerini yaptı. Yani gerçek durum o, yani memnun kaldık yani. Ya bunun genel sağlık kuralı olarak hayvanları her sağımdan önce temizlenir ılık suyla. Bu antiseptik solüsyonla yıkandığı zaman mastitis etkenini, mastitis hastalığını önlemek için kullanılan bir dezenfeksiyon. Bu her sağımdan sonra kullanıldığı zaman Yani mastitis... sağımdan önce de kullanacağız. Evet. Sağımdan sonra Yok, da sağımdan kullanacağız. sonraya gerek yok. Gerek yok, he. Sağımdan önce bunu kullanacağız. Memeleri yıkayıp Evet, yıkadıktan bunlar sonra temizlendikten sonra mastitisi önlüyor, diğer Evet. mikrop bulaşmalarını önler. Silver Clean süt verimini arttırır. Süt sağım odalarını temizlemek için 1 ton suya 200 gram Silver Clean dökmeniz yeterlidir. Silver Clean'li su damızlık hayvanlarınız için hijyenli bir ortam sağlayacaktır. Hayvanların içme suyuna katıldığında iç parazitleri yok eder. Böylelikle hayvanlar daha uysal olurlar. Silver Clean'i sipariş etmek için ve etkilerini deneyerek görmek için hemen aşağıdaki numarayı arayın ve artık çiftliğinizden ayıramayacağınız bu özel ürüne yer açın. Saldığımız için dışarıya mecbur oluyor iç parazit. Bir miktar oluyor. Hepsinde illaki bir miktar vardır. Artışı söz konusu olduğu zaman atı rahatsız ediyor yani. Atta hiçbir zaman zaten %100 yok olmuyor. Bu dengeyi iyi sağlıyor bence gümüş suyu. Şimdi bir de atları sürekli dışarı saldığımız için dışarıda otluyorlar. Orada ister istemez iç parazit, dış parazit kapıyorlar. Zaten sürekli bunlar var ama artış olduğu zaman atta bir rahatsızlık olabiliyor yani. Zaten iç parazit illaki var ama artış söz konusu olduğu zaman atı bitkinleştiriyor, yorgun oluyor, erken yoruluyor, daha şey oluyorlar, halsiz oluyorlar ama bu kuyuya karıştırdığımızdan beri gümüşlü suyu, dışarıdan aldığı paraziti bile gümüş suyuyla bence içeride belli bir seviyede tuttuğu için veya öldürdüğü için şu an daha şeyler yani daha aktifler, renkleri falan daha açık. Açık yaradaki olan etkisi zaten muazzam. Silver Clean açık yaralarda bakteri oluşumunu önler. Besi hayvanlarınız her gün aynı yalaktan su içiyorlar. Hastalıklı bir hayvandan suya bulaşacak bir mikrop bütün hayvanlarınızı tehdit edebilir. Yetiştirdiğiniz buzağların sağlığı için süt sağım odalarınızın da hijyenik olması gerekmektedir. hayvanın içme suyunda tankı yıkamada, tankın içini yıkamak için dezenfekse yapıyor. Onun da faydasını gördük. Yani onu da temizliyor, güzel hayvanların içme suyuna katıyoruz. Hayvanlarınızın içme suyuna ne kadar güveniyorsunuz? 10 tonluk suya ekleyeceğiniz 100 gramlık Silver Clean, içme sularından gelen tüm bakteri, virüs, fungusit ve mikroplardan arındırır. Atları saldığımız için dışarıda otluyorlar. Yani genellikle dışarıda oldukları için illaki iç parazit, dış parazit oluyor. Bunun seviyesi önemli ama yani zaten %100 yok olmaz. Parazit illaki hayvanlarda vardır. Rahatsız edecek seviyeye gelmesini engelliyor ama bu yani onun için antibiyotik veya iğne yapmamıza gerek kalmıyor. Bu güzel bir seviyede tutuyor. Zaten baştan yani dışarıda bile alsa içtiği suda karışım olduğu için kendini sürekli temizliyor, yeniliyor. Ahırı temizlerken de Silver Clean'i kullanabilirsiniz.
Haftada bir kez 10 ton suya ekleyeceğiniz 200 gram Silver Clean karışımıyla ahırı temizleyin. Bu hayvanlarınızın hijyenli bir ortama sahip olmalarını sağlayacaktır. Veterinerlerin tek tercihi Silver Clean. Küçükbaş ve büyükbaş hayvanlarınızın açık yaralarının hemen iyileşmemesinden mi dert yanıyorsunuz? Hemen Silver Clean'i hayvanların yaralı bölgesine uygulayın. Silver Clean, yaralı bölgenin 21 günde kapanmasını sağlayacaktır. Açık yaralarda 21 günde kesin çözüm. Hemen aşağıdaki numarayı arayın. Üretim kalitenizi kampanya fiyatıyla yükseltmeye hemen başlayın. Silver Clean antimikrobiyal dezenfektandır. Silver Clean sadece hayvancılık yapanların hayatını kolaylaştırmakla kalmıyor. Silver Clean evinizdeki evcil hayvanlarınıza da tamamen uyumludur. Evcil hayvanlarınızın sağlığı için 10 litrelik bir kova suya 100 gram Silver Clean dökerek evinizi temizleyebilirsiniz. Ya da haftada bir kez fıs fıs başlığıyla püskürtme de yapabilirsiniz. Silver Clean, evinizi evcil hayvanlarınızın dışarıdan getirebileceği mikroplardan arındırdığı gibi evcil hayvanlarınızdan dolayı oluşan kötü kokuyu da yok eder. Ferah ve temiz bir ortam sağlar. Silver Clean'i evcil hayvanlarınızın içme sularına da koyabilir, bu sayede iç parazitlerin yok olmasını sağlayabilirsiniz. 1 litre temiz suya 2 çay kaşığı Silver Clean koyun ve evcil hayvanlarınızda oluşan iç parazitlerinden dolayı oluşan kurtları ve virüsleri yok edin. Evcil hayvanlarınızın dış parazitlerden de kurtulması mümkün. Hayvanınızın 10 litrelik yıkama kovasına 2 yemek kaşığı koymanız yeterli olacaktır. Bu sayede hayvanlarınız rahatlar, ferahlar ve tüyler arasındaki parazitlerden kurtulur. Silver Clean enfeksiyon riskini yok eder. Evcil hayvanlardaki yara, mantar, nasır gibi hastalıklarda direkt 21 gün boyunca Silver Clean püskürtün ve yaralardan kurtulun. Silver Clean kullanmak büyük bir ayrıcalıktır. Silver Clean'i aşağıdaki numaradan sipariş verebilir ve çiftliğinizde gönül rahatlığı içinde kullanmaya başlayabilirsiniz. Hayvanlarınızın sağlığı için Silver Clean'i seçin. Silver Clean, elektrolize nanoteknolojik gümüş suyudur. Nitrat içermez, iyonik gümüştür. Yeni nesil antimikrobiyal dezenfektan olan Silver Clean, nano gümüşten elde edilmiş olup kokusuz, alkolsüz, tat ve renk değişimine neden olmayan zehirsiz bir gümüş suyudur. Ayrıca Silver Clean'in kimyasalla zararlı kombinasyon oluşturmayan tüm toksikolojik testleri yapılmıştır. Silver Clean'in kullanım alanları ise saymakla bitmez. Küçükbaş ve büyükbaş hayvanların gelişimi ve sağlığında, et, süt, deniz mahsulleri, balık, sebze ve meyve gibi gıda üretimlerinde, mandıralarda, tavuk çiftliklerinde, mantar yetiştiriciliğinde, şarap üreticiliğinde, asma yetiştiriciliğinde, kesme çiçek ve tarım alanları ve seralarda, çamaşır, bulaşık makineleri, mutfak gereçleri gibi tüketici ürünlerinde, tohum ve fidecilikte, su arıtma tesislerinde, cam, pet şişe ve damacana ile ilgili menba suyu üretim tesislerinde, hastaneler, klinik, otel, okul, ev ve ofislerde, konteynerlardaki pis koku gideriminde,
Çiftliklerdeki pis koku gideriminde Silver Clean, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı Halk Sağlığı Kurumu Çevre Sağlığı Daire Başkanlığı Biyosidal Birimi tarafından bildirim kaydıyla kayıt altına alınmıştır. Ayrıca Sağlık Bakanlığı'nca onaylanmış GMP belgeli tesislerde üretilmiştir. Silver Clean'i aşağıdaki numaradan sipariş verebilir ve çiftliğinizde gönül rahatlığı içinde kullanmaya başlayabilirsiniz.